Dnes nás naše túlavé topánky dostali až do Maďarska, a to konkrétne k hradu Fuzet. Tento hrad je jedným zo 7 prírodných hradov v Maďarsku, bol postavený na začiatku 13. storočia a patrí k najstarším kamenným hradom v Maďarsku. V roku 2014 až 2016 prešiel rozsiahlou rekonštrukciou, takže kedysi zanedbaný hrad si teraz môžeme pozrieť v jeho niekdajšej kráse. Tak poďme. No, Mik, pozdrav sa. Jo, na podky Váňok. Ja som hotový Maďar, môžem ísť na hrad robiť sprievacu. Túl a vizen egy kosár, abban lakik egy madár. Túl a vizen egy kosár, abban lakik egy madár. Abban lakik egy madár, aki engem rég hogy vár. Abban lakik egy madár, aki engem rég hogy vár. Várj, madárkám, várj, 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 este hozzád megyek már. Várj, madárkám, várj, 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 este hozzád megyek már. Možno by sa zdalo, že tieto súdy sú na víno, ale nie, sú na ocot. Zahraj nám. Dobre. Grof už sedí na svojom kresle. Janik nás zapisuje, že sme tu boli. Vchádzame do klenotnice, najlepšie straženej miestnosti na hrade. Vchádzame z mužského apartmanu a bola chránená až 4 zámkami. A to sú už truhlice. Nékem is van egy bánatom, oda viszem, lejárhatom. Nékem is van egy bánatom, oda viszem, lejárhatom. Egy szem húza, kettő, bedöntöttem, járja most. Jedna z najdôležitejších pivníc na hrade. Vinná pivnica. Odtiaľ bolo aj víno, skladované to bolo víno, ktoré patrilo na stôl veľkomožného. Én Istenem, halálom, nem ér engem az álom. Én Istenem, halálom, Keby sme mali dielo, môžeme ostreľovať. mert az álom nyugodalom, a szerelem szívfájdalom, mert az álom nyugodalom, s a szerelem szívfájdalom. Tu sa žilo. Tu pivnica hneď vedľa slaninový dom. No nič, nenechali nám ani pivo a ani slaninu, ideme preč. Odchádzame a dostali sme, že kérke suvenír. Én Istenem, teremtőm, de beteg a szeretőm, ja Istenem. Siam Maďarsko, vítame opäť na Slovensku a ideme na Perynské rybníky. Boli vybudované v 50. rokoch, je to sústava 2 rybníkov, takže môžeme sa ísť pozrieť, ako to tu vyzerá.
No, posledná kavička ešte teplúčko v aute a ideme domov. Aj my ideme domov, tiež nám bolo zima.